visit a third world country and you get suddenly confronted to the hard reality of street children, it's shocking. Such an injustice. So you start thinking, what could I do about it? When you talk to the people who deal with those children on a daily basis, they all emphasize the importance of education and professional training as the only means to get out of poverty, find a job. But there are so many problems in those countries: lack of equipment, lack of infrastructure, but above all, a lack of qualified teachers. And the problem is worse in the countryside, where actually most of these children come from. Yet, there are some good teachers in the capital. So we started to play with this idea. Isn't there a way with modern technology that we could bring the know-how of these good teachers to these thousands of kids waiting to be educated and enable them to find a job? Chịu ca làm bạ tràn là dương tìm mùi về bậc lang trắng cứ dương lần giờ bây giờ từ viên từ mưa bây trắng lại tạo tháng ngày mà quên trắng đam bài đam y slow hope hay khoa khát tôi là bên vừa ca rong chạm bên mình vừa ca rong chạm bằng bạc khai một bán cột nhà bạc màu chài và trắng bạc chài tiền tọt hay khoa cạt khoa lịch khoa cạt sai giờเป็นពេលទៅដល់ខ្ញុំឈ្មោះអៀមសេរីមខ្ញុំអាយុ19ឆ្នាំនេះគឺជាផ្ទះរបស់ខ្ញុំហើយនេះគឺជាឪពុករបស់ខ្ញុំហើយជាម៉ែខ្ញុំហើយប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងភូមិរបស់ខ្ញុំមានមួយចំនួនបានបោះបង់ការសិក្សាចោលហើយមួយចំនួនគឺរស់នៅបន្តមិនមានមិត្តភ័ក្តិខ្ញុំមួយចំនួនគឺគេបានបោះបង់ការសិក្សាដើម្បីទៅធ្វើការនៅឯភ្នំពេញខ្ញុំនឹកឃើញថាខ្ញុំចង់ឲ្យកូនខ្ញុំចេះមានចំណេះគេហើយលោថ្ងៃអនាគតទៅវាមានការងារធ្វើដោះស្រាយខ្លួនវារួចកុំឲ្យពិបាកដោយជីវភាពខ្ញុំរាល់ថ្ងៃពេក En discutant avec le ministère de la formation professionnelle, on s'est aperçu qu'il ne manquait pas de professeurs dans les régions rurales du Cambodge. Il y avait plutôt un problème de compétences et de formation de ces professeurs. Alors on s'est posé la question, si j'étais un professeur et que je devais enseigner une matière que je ne maîtrise pas, de quoi aurais-je besoin? Si j'avais des vidéos de cours enregistrées par des professeurs expérimentés, je pourrais m'auto-former d'un point de vue technique et pédagogique. Et je pourrais également réutiliser ces vidéos avec mes élèves pour leur montrer les gestes techniques réalisés par de vrais professionnels. Et il me semble que si j'avais le programme des cours et pour chaque cours le détail des objectifs à atteindre pour les élèves, ça serait super, ça m'aiderait énormément. Pour chaque leçon théorique, j'aurais les exercices et leurs corriges associés. Pour chaque leçon pratique, le détail des équipements et des manipulations que doivent faire les élèves. Par contre, même avec tout ça, je pense que j'arriverai pas à répondre à toutes les questions. Donc du coup, ça serait pas mal si j'étais en contact avec un bon professeur, une sorte de tuteur, une fois par semaine, par téléphone ou par vidéoconférence. Et c'est comme ça que nous sommes mis à la recherche des meilleurs professeurs du pays, afin de les filmer dans leur salle de classe pour la partie théorique et dans les ateliers pour la partie pratique, et de mettre ces vidéos sur ordinateur avec toute la documentation, d'installer ces ordinateurs dans les écoles de province ou les banlieues défavorisées, avec un vidéoprojecteur et un panneau solaire s'il n'y a pas d'électricité, et de connecter ces ordinateurs à Internet.
So in order to prove the concept of distance education in a poor country, we ended up doing a pilot project ourselves. So we connected half a dozen high school, NGO and a vocational training center to the internet. And in parallel, we started to create some video contents on the topics which we thought were very important for young Khmer, that is English and computer basics. At the end of these 2 years, we realized the importance of the recorded videos. They have been adopted by the teachers with a lot of enthusiasm. The need for conference calls and internet really came second as a good complement to the videos. Finally, we figured that if we wanted to help school dropouts find a job, we really should focus on vocational training. This is why we were very pleased the day we signed this partnership agreement with the Ministry of Labour and Vocational Training, with Don Bosco, a famous vocational school in Phnom Penh, and with Smart Mobile, a telecommunications operator, to deploy the project together across the country to 5 regional training centres. Started working on distance learning project together with Connected School last December 2008. And the reason why we in Don Bosco entered into this project with Connected School is because of our purpose of reaching out to more poorer youth who are entering into technical schools. We have an average of 1,500 applicants every year, but we could afford only to accept 250 person or students every year. So by entering into this distance learning project, this is our way of reaching out to other poorer youth who enroll in other technical centers. We have to train and prepare our teachers who would be involved in the production of the distance learning materials, how they could possibly present themselves before the camera and do all this recording. បានជានាងខ្ញុំសម្រាប់ចិត្តថតក្នុងកម្មវិធីមេរៀននេះឡើងគឺនាងខ្ញុំគិតថាមុខវិជ្ជានេះវាមានសារៈប្រយោជន៍ចំពោះយុវជនកម្ពុជាដែលបានបោះបង់ការសិក្សាហើយជាពិសេសទៅលើអ្នកសិក្សាផ្នែកជំនាញកុំព្យូទ័រចាជាធម្មតាក្នុងការថតតែងតែជួបការលំបាកខ្លះដែរដូចជាមុនពេលថតតម្រូវឲ្យនាងខ្ញុំរៀបចំមេរៀនជាមុនហើយពេលខ្លះមានអារម្មណ៍ភ័យហើយជួនកាលទៀតតម្រូវឲ្យថតសារឡើងវិញច្រើនដងដោយសារការបញ្យល់មិនសូវច្បាស់ប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណានាងខ្ញុំនៅព្យាយាមវាឲ្យបានល្អ So this is our Connected Schools website. It comes in 2 languages, Khmer and English, and we are now up to 13 topics recorded. If you click on a topic like small engine, it is structured by lessons, and for each lesson you have theory and practice, as well as course outline, lessons plans, and quiz. Then you can select a lesson, let's say theory. And then for the same lesson, you can select the practice. សម្រាប់បិទបើកនៅលបាយខ្យល់ចូលបាទសិក្សាតាមវីដេអូគឺល្អទាំងអស់តំណងយើងអនុវត្តផ្ទាល់បន្ថែមខ្វះចំណុចតិចតួចយើងអាចទៅសិក្សាតាមវីដេអូគេបង្ហាញមកពីក្នុងវីដេអូហ្នឹងដែលយើងធ្វើឲ្យយើងកាន់តែច្បាស់ដើម្បីយើងយកចំណុចនោះមកផ្សំគុំបំបែករបស់ដែលយើងត្រូវជួសជុលខ្ញុំយល់ឃើញថាការណែនាំបង្ហាញនៅលើវីដេអូធ្វើឲ្យសិស្សយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការស្ដាប់ហើយនឹងតាមដាននៅក្នុងការស្ដាប់និងមិនងងុយដែរនៅក្នុងវីដេអូគឺមានព័ត៌មានគ្រប់គ្រាន់អំពីមេរៀនដែលយើងត្រូវរៀនពន្យល់បានក្បោះក្បាយល្អគម្រោង Connected School គឺបានទី1គឺគាត់បានផ្ដល់សារៈប្រយោជន៍សំខាន់ចំពោះមជ្ឈមណ្ឌលដូចជាមជ្ឈមណ្ឌលបានប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតហ្នឹងសម្រាប់តាក់ទងការងារទៅក្រសួងនិងស្ថាប័នផ្សេង
សម្រាប់ប្រើប្រាស់ងាយស្រួលក្នុងការទំនាក់ទំនងដល់ព័ត៌មានផ្សេងទៀតបន្ទាប់មកគឺបង្កើនសមត្ថភាពរបស់មន្ត្រីរាជការដើម្បីស្រាវជ្រាវបច្ចេកវិទ្យាថ្មីការងារអប់រំការងារទំនាក់ទំនងនិងព័ត៌មានផ្សេងទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទី2គឺគ្រូយើងមានសមត្ថភាពអាចប្រើប្រាស់សំណុំពរឲ្យគ្រូស៊ីខ្វីwave SWE នេះស៊ីខ្វី wave SWE ឯងបាទវាមានម៉ាញ់តូមានជើងចូលច្រើនចេញច្រើនប៉ុន្តែយើងអត់បានចំណាប់ស្គាល់ថាប្រព័ន្ធពីសរសៃទេហ្នឹងខ្សែអីចឹងចង់ឲ្យគ្រូជួយគ្រូឲ្យតិចបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំមានស៊ីខ្វីដែលដូចដែលខ្ញុំបានគូសនៅក្នុងមេរៀនអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាប្រព័ន្ធ DMR ណាបាទគ្រូហៅថា motor DMR នេះបាទអញ្ចឹងវាមានកុងតាក់របស់វាដែរកុងតាក់ DMR កុងតាក់បញ្ឆេះបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាអគុយរបស់យើងបាទគឺវាឆ្លងកាត់ចេញពីខ្សែពណ៌ក្រហមនៃប៉ូលអគុយមួយរួចចូលមកជើងកុងតាក់នេះគឺជាជើងកុងតាក់របស់ relay បាទអញ្ចឹងវាចូលមកជើងម្ខាងរបស់កុងតាក់ relay ភ្ជាប់ពីជើងម្ខាងទៅភ្ជាប់ជើងម្ខាងទៀតនៅពេលនោះវាធ្វើឲ្យ motor របស់យើងចាប់ដើមដំណើរការបាទវាជាការល្អមួយដោយសារយើងបានប្រើ video conference ហ្នឹងពីព្រោះនៅពេលដែលអត់យល់អត់ដឹងសំណួរណាមួយមេរៀនណាមួយអត់ច្បាស់អញ្ចឹងយើងអាចទំនាក់ទំនងគ្រូទាំង PDC ទាំងអស់ហ្នឹងយើងនឹងដោះដូរសំណួរគ្នាសួរទៅបើគាត់ឆ្លើយអត់បានទេយើងអាចសួរទៅគ្រូដែលអ្នកបង្កើតមេរៀនហ្នឹងមកគាត់នឹងរកឯកសារជួយដល់គ្រូនៅគ្រប់ PC ទាំងអស់ហ្នឹងបាទតែនៅពេលដែលប្រើវីដេអូប្រើប្រចាំងតាមវីដេអូហ្នឹងធ្វើឲ្យសិស្សមានការចាប់អារម្មណ៍បាទនឹងរៀនយល់បានច្រើនហើយនឹងយើងក៏គ្រូក៏មានពេលវេលាសម្រាប់ស្រាវជ្រាវឯកសារមកបញ្យល់សិស្សថែមទៀតបាទក្នុងវីដេអូនេះយល់ច្រើនដឹងច្រើននឹងដឹងរបៀបធ្វើដឹងរបៀបវាស់វែងនិងកំណត់ទីតាំងដាក់អំពូលដាក់សម្ភារៈអគ្គិសនីចាក្រៅពីបងបានសិក្សាអំពីមេរៀនបញ្ចាំងស្វ័យនឹងហើយបងយល់ថាមេរៀននឹងផ្ដល់ប្រយោជន៍មួយដ៏ល្អសម្រាប់បងចាដូចជាការបញ្យល់មេរៀនបានច្បាស់ល្អនិងរូបភាពបានល្អដូចគ្នាបងយើងនិយាយទៅវិញបងតាំងនេះកសបាទនៅពេលបាទកាលណាលេខទឹកគឺវាធ្លាយតាំងមួយក៏គាំងបញ្ចូលគាំងអាកន្លះយើងដាក់តាមរយៈបញ្ចូលនេះរត់បញ្ចូលនេះខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាទៅធ្វើការជាកូនជាងរបស់គេសម្រាប់ទៅផ្ញើណាគាត់គឺខ្ញុំចង់បើកជាកន្លែងរកស៊ីមួយគឺជួសជុលម៉ូតូនិងលក់អីវ៉ាន់របស់ម៉ូតូថ្ងៃអនាគតរបស់ខ្ញុំចង់ធ្វើការនៅក្នុងអង្គការឬស្ថាប័នរដ្ឋនានាហើយបើសិនបើអាចខ្ញុំចង់ក្លាយទៅជាគ្រូបង្រៀនដល់ម្នាក់ដើម្បីអភិវឌ្ឍក្មេងៗជំនាន់ក្រោយឲ្យមានចំណេះដឹងខ្ពង់ខ្ពស់បាទក្រោយពីការសិក្សាខ្ញុំបញ្ចប់ខ្ញុំអាចរកការងារធ្វើនៅតាមសហគមន៍ស្ថាប័នឬបណ្ដារោងចក្រផ្សេងខ្ញុំចេះមានជំនាញច្បាស់លាស់ពិតជាងាយស្រួលក្នុងរកការងារធ្វើការងារនៅក្នុងខេត្តនេះបាទចាបងអូនមានក្តីស្រមៃចង់ក្លាយជាជាងកាត់ដេរម្នាក់ដ៏ចំណាន So it's been 4 years since our first volunteers went to Cambodia. We've had many moments of doubts, but now I'm very confident that the project is very relevant because the feedback from the teachers and the students is unanimous. They love it.
But of course now they want many improvements. They want us to improve the existing recordings, add more details, more explanations, more close-up zooms. Second, the teachers would like the equipment, projector and computer, inside their workshop, not in the computer room, because they want to be able to use it with the students continuously through the day. Third, they want us to improve internet and the conference calls quality. Fourth, the ministry wants us to connect more centers, and the list goes on and on. Moreover, we, Connected Schools, we would now like to start the project in another country in Latin America. So if you want to help us or join us, you're welcome.